bapak yang sama-sama dimuliakan Allah, juga yang saya hormati Bapak Kepala Desa kita, semoga selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkan dalam tugas-tugasnya melayani umat. Demikian juga bagian Kaur Desa, semoga juga selalu disehatkan oleh Allah, dikuatkan oleh Allah dalam melayani umat. Ka amin. Wati tanda tangan surat ti ka amin. Tiap pahun ka, wati ka amin. Ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mada wati ceramah kanaru, ceramah kaporo ba. Ita doho ke be ma tahona poro atau naru? Nai, naru na'e dundeng ini. Be ma tahona naru lu'u sadompo atau poro lu'u sara'a? Ceramah ke ceramah. Aina lao tabe, be pikiran ede doho de. Nah. De mada ma kahawa uni tes. Ibu bapak yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggira ini dulu adalah satu kampung yang punya hasil bumi sampai sekarang. Yang punya hasil bumi yang amat luar biasa, Pak Kades. Kenapa saya sampaikan demikian? Bahwa dou rupe mai ta ake, dou di rasa mai ta ake, dou ese Sape mai ta ake. Itu artinya Nggira ini punya hasil bumi yang amat luar biasa, didatangi oleh orang di mana-mana, dan sudah berapa generasi menikmati hasil bumi Nggira, saudara-saudara sekalian. Maka dou ma hengga rasa ke kebagian pahala yang tak terhingga walaupun telah meninggal dunia. Inilah jariah yang mengalir terus pahalanya. Ini hebatnya Nggira, ibu bapak sekalian. Di antara ayat ra bacana akande, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ake ke ayat langganan. Dou na lao sholat Jumat se pasti hafal ayat ake. Pala wati lao ngango na kasigi ka, na ngango si, kone lao Jumat, wati hafal ayat ake. Maklum satumba ko dou zaman ake ke, lao kasigi ka, ngango ta ari ni. Dou ma khutbah ka nuntu ndaina, jamaah ka nuntu ndaina. Tiwaran ta ake ni. Sidoro, wara kai. Ta ake, alum wunga acara, oke. Lain wunga sholat Jumat. Ini ayat langganan. Maka pada malam hari ini coba ala kadarnya mada kupas. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ini merupakan panggilan Allah. Ake ke ou kai ba Ruma di ru'u ba ndaita ma imbi ncau di Ruma. Ayatnya laina kalimat ya ayyuhan nas. Kalau ya ayyuhan nas, wahai manusia. Dou na kafi kombi, dou na Islam kombi, dou na Hindu kombi, dou na Buddha kombi, dou na Konghucu kombi, wara deka eli karo'a, ya ayyuhan nas, sara'an manusia re. Tanpa terkecuali apa pun agamanya, dari mana dia datang, kalau manusia, na bua hakmu ayat ede. Pala eli karo'a ke, laina ya ayyuhan nas, pala ya ayyuhalladzina amanu, wahai dou ma imbi ncau e. Saramba kaina ya, wahai. He, ndoke, ndede la istilah nggendai ni. He, ndoke. Nggomi doho ncau ma imbi re ni. Nah, kalimatnya ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, berarti ou ba Ruma ke dou ma imbi ncau di Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dou ma da imbi di Ruma wati buham ayat ake. Nah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, berarti ada orang yang beriman, ada orang yang tidak beriman. Ini sudah kebuka nih, sudah paham ya? Paham belum? Oh, sudah paham de taho ceramah ni. Nah, dalam harus paham. Sadompo. Berarti au ku arti iman re? Nah, iman ke dari kata amanu yu'minu imanan. Amanu yu'minu imanan secara bahasa artina imbi, percaya. Sementara amanu yu'minu imanan secara istilah adalah al-imanu huwa tasdiqun bil qalbi wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Iman itu adalah imbi kai ade, nuntu ba asa, karawi ba anggota tubuh. Itu orang yang beriman. Wara deka dou ma nggahi, imbi di ade mpoa beriman de ni. Pala wati kalosa dei asana. Pala wati karawi di anggota badannya, belum sempurna keimanannya, saudara-saudara sekalian. Atau karawina ma taho. Wati wara dei adena. Wati wara dei asana. Belum dinamakan sempurna keimanannya. Nah, ya ayyuhalladzina amanu berarti yang dipanggil oleh Allah adalah orang yang meyakini Allah di dalam hatinya, diikrarkan oleh lisannya, dibuktikan oleh anggota badannya. Maka ayat ra baca akande, "Ya ayyuhalladzina amanu," itulah yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan mada ma ngadi ake, kira-kira ndai ta ma doho ke, na mbuhamu ayat ake atau bune? Na mbuha atau bune? Nai, de sodi kataho. Begitu ayat Al-Quran, elina ya ayyuhalladzina amanu, dou ma yakini Allah dalam hatinya, diikrarkan oleh lisannya, dibuktikan oleh anggota badannya, begitu qori tadi membacakan ayat, eno, oh, nahu Qur'an. Ini ayat bukan ya ayyuhan nas. Ini ayat bukan ya ayyuhal kafirun. Pala ini ayat adalah orang yang beriman kepada, kira-kira jelas nggak ini? Jelas nggak nih? Nai. Ngena cumpur ke hawa ni, terus dicampit-campit nih. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Au ku ore ba Ruma ka. Ternyata begitu Allah Subhanahu wa Ta'ala ou na ndaita samenan weki dou ma imbi ncau di Ruma. Wara masalah ke. Au ku masalahna, ternyata wara perintah, au ku perintahna, ittaqullah. Bertakwalah kalian kepada Allah. Arti sederhananya bertakwa adalah karawi au ncau ra kau kai ba Ruma, wi'i paki au ncau ra kanta kai ba Ruma. Sederhana. Nanti banyak sekali ulama-ulama tafsir menafsirkan bagaimana istilah takwa itu artinya. Tapi kalau kita hengga de kata Al-Quran, antara satu ayat dan ayat yang lain saling menafsirkan di antara sesama. Dalam ulumul Quran ngarana wara munasabatul ayah. Banyak ayat dalam Al-Quran, antara satu ayat dan ayat yang lain yang saling menafsirkan di antaranya. Ayat ma ake menafsirkan ayat ma ake. Makanya Al-Quran ka aina fahami sadompo-sadompo. Karena satu sama lainnya saling menafsirkan, saling menjelaskan. Kalau ndaita memahami sadompo-sadompo, sato'i-sato'i, tanpa secara komprehensif, na loa salah artina bere. Na loa salah maknanya. Maka difahami dari sisi bahasa, difahami dari sisi istilah, nanti baru secara komprehensif. Kalau memahami sadompo-sadompo, pada akhirnya bune acara ma ngadi ake bid'ah, lu'u neraka, nggahina. Sabua neraka ntau amamu, gimana? Ntar dulu dong. Fahami dulu masalahnya apa. Nanti mada akan jawab bahwa ada di antara orang yang menyatakan bid'ah acara berdoa di ru'u ba dou made. Nanti mada jawab pakai Quran. Tenang aja. Pokoknya cumpu Sukahawa, nggori ceramah ke. Nah, de cambu wali, wa'ura isi ulang bune galon wali, apalagi di ini. Ayat Al-Quran yang dibaca oleh qori-qori tadi, pesan kepada kita pada malam hari ini, "Ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah." Nggahi intina ka, dahu ba dei Ruma. Kalau dahu si dei Ruma, ke mana-mana menghadirkan Ruma, ke mana-mana ingat Allah, ke mana-mana menghadirkan Allah. Kalau menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bagian daripada orang-orang yang bertakwa. Lao aka kantor menghadirkan Allah, e Ruma na eda nahu bala. Lao aka katele menghadirkan Ruma, o Ruma na eda nahu bala. Lao ndaita aka tolo, lao ndaita aka nggaro, lao ndaita bisnis, o Ruma na edaku nahu bala. Hadirkan Allah ini bagian daripada orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pala bertakwa ke mesti haqqa tuqatih. Aina bertakwa di asa mpoa. Tapi harus haqqa tuqatih, sebaik-baiknya takwa. Bagaimana orang-orang yang sebaik-baiknya takwa adalah orang yang senantiasa semaksimal mungkin karawina au ncau ra kau kai ba Ruma, wi'i pakina au ncau ra kanta kai ba Ruma. Aina bertakwa bune ne'e ndai. Bune ne'e ndai ngarana ni, wara si piti ka sambia. Da wara si piti ka, i'a Ruma ka. Panen sa yang bagus sambia. Gagal panen tetap sambia. Kadang-kadang wara kan cara Ruma rau ndai ni. O Ruma e, bau 10 ton kai ntau sia. Ntau mada gagal panen Ruma e. Sabua tiloa ma eda ro nggahina. Bertakwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hidup ini adalah ada ujian dari Allah. Wara mena ujian mori roko ke ndaita. Saat ndaita dapat nikmat, ucapkan alhamdulillah. Dapat deka ndaita musibah, ucapkan inna. Ndede baca ayat akan ni. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basyiris sabirin." Sungguh pasti. Itu nggahi karo ake. "Walanabluwannakum." Ake dei ka nggahi ulama ahli bahasa. Wara lam taukid, wara nun taukid. Be ku lam taukid de, wala. Wala ke lain artinya tidak. Tapi sungguh. Wara waliku nun, nunnya bertasydid. Nun, bersentika inna, sepoda-poda kaina. Kalau amma, sepoda-poda kaina. Maka tafsir dou Mbojo, inna labo amma de, sepoda-poda kaina dou. Ternyata bahasa Qur'an pula, di dou Mbojo. Inna dan amma. Wara innal ladzina, wara ammal ladzina. Sepoda-poda kaina dou. Salah satunya kan, bune si dou ma hanu kan. Baca Qur'an kan de, bahasa Qur'annya apa? Tala. Tala yatlu tilawatan. Tala baca. Yatlu sedang baca. Tilawatan bacaan. Maka dou ma nuntu ka tala. Nanti kalau nuntu terus tele. Tadi bahasa Qur'an itu. Nuntu kuntu tele kare. Dan tele-tele yang lain. Kalau nuntu biasana tala. Nuntu miring-miringna tele. Watira tana na ora teo, tangan ini. Dari Quran, saudara-saudara sekalian. Jadi kalau kita buka Al-Quran itu, Masya Allah, akan kita mampu memahami perkata, saudara-saudara sekalian, apalagi sama labo dou Mbojo. Nah, kita kembali. Walanabluwannakum, sungguh pasti. Dasar katanya wanablukum. Kalau wanablukum, nami ma uji nggomi doho. Kalau walanabluwannakum, sepoda-poda kaina, sepasti-pastina, nami ma uji nggomi doho. Maka hidup ini ada nikmatnya, ada ujiannya. Be di antara ujian de, nggahi ba Ruma kan de, bisyai'in, sato'i ra pehen ni. Ya, nggak usah jauh-jauh lah. Wunga wara dou ma ceramah ei mada, itu ujian tuh. Ujian. Ne'e dula ulu, itu ujian tuh. Ujian mena ni. Doho nggahimu samadi ponto. Ujian tuh. Alum taho di pengajian, doho de ka dou ma rawa ke Pak Kades ra ini. Na losa ka piti 100 riwu sabua dou nyawer ni. Sabua ita doho pernah nggak tio da dou ma nyawer dou ma ceramah? Pernah nggak? Wara bune? Tiwara na. Kalau mau malam hari ini kita mulai di Desa Nggira, bawa kepala desa nyawer penceramah. Setuju nggak? Deh. Dan diikuti sama kaur-kaur desa yang lain. Apalagi mantan kepala desa. Iya. Nah, ibu bapak yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ede ku nggahi Ruma di ujung ayat akan de, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aina made mena nggomi doho de kecuali dalam keadaan Islam, dalam keadaan berislam, dalam keadaan beriman kepada Allah. Coba caru ayat ka. Awal ayatnya, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Ujung ayatnya, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Janganlah kalian semuanya meninggal kecuali dalam keadaan Islam. Au ku aona bahwa beriman ke proses. Hidup ini tu doho e proses ne'e ndadi dou ma taho. Wati wara di alam dunia ke dou ma taho. Sedang proses ne'e ndadi dou ma. Be ku keputusan pede, itu de wunga made na. Ede ku ujung ayat ke, "Wala tamutunna illa wa antum." Awal ayatnya, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, bahwa kita sedang proses ingin jadi orang yang beriman. Kita sedang proses ingin jadi orang yang bertakwa. Kepastiannya beriman atau tidak, takwa atau tidak, lihat ujung akhir hidupnya. Dia meninggal muslim atau tidak, pasrah diri atau tidak, beriman atau tidak. Maka kita bersaksi almarhum ini bagian daripada orang-orang yang beriman kepada Allah. Kita menjadi saksi, jemaah sekalian. Maka aina tio da bae dou wunga da bae na. Kombi pia de suatu saat dia bertaubat. Aina juluki da bae dou ma karawi na ma iha. Siapa tahu nanti dou ma iha de bisa lebih Islam daripada kita yang menjuluki dia dou da bae. Bagaimana? Doakan. Semoga dia dapat hidayah. Ndai ke, Masya Allah, dou wunga ne'e taho. Sisi, ceci seminggu mau sholat ya. Tiap de. Kita sudah mau menjadi kayak Tuhan. Memvonis orang. Neraka kamu. Sesat kamu. Da bae kamu. Nang ente Tuhan. Hidayah itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ra baca ba Ustaz kan de, wara bunyi ayat. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Sesungguhnya kamu tidak akan memberikan hidayah kepada orang yang kamu cintai. Hidayah itu urusan Allah. Kita loa meci di ari ta, loa meci di sa'e ta, loa meci di dou ma tua ta. Tapi kalau hidayah tidak turun, bukan hak kita, saudara. Itu haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doakan saja, "Ya Allah, semoga hidayah turun sama dia." Inggona susah doakan didi. Ndai ka ro. Di mata kita seakan-akan dou da bae sara'a. Belum tentu dia juga taho. Siapa tahu nanti dibalikin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iha wali pu sia pala. Ede ku nggahi doa ka, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik." Ya Allah, yang maha membolak-balikkan hati, tetapkan hati kami di atas hidayah-Mu dan di atas ketaatan-Mu. Karena hidayah milik Allah, doakan saja. Ndai ta ke sedang berproses. Ingin menjadi orang baik, keputusannya nanti saat meninggal dunia. Tapi kalau kita dari awal ingin menjadi orang yang baik, dari awal kita sudah mendirikan sholat, puasa, kita mendirikan puasa. Kalau mampu silakan haji, silakan umrah. Silakan hadir di majelis-majelis ta'lim. Silakan baca Al-Quran, silakan ke musola, silakan ke masjid. Itu proses harapan kita nanti, saking ndai ta rajin ibadah, rajin sholat, harapan kita, kita meninggal kecuali dalam keadaan Islam. Ede di ne'e. Ede nggahi Quran ka, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ra baca wali ba qori tadi, ada kalimat, "Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Artina, inna lillahi. Sapoda kaina wa'ura karongga Bapak Kadis kan, mada menyempurnakan saja. Inna lillahi, inna, sesungguhnya kami. Nah, na lai arti inna labo inna. Kalau inna, nggori huruf nun wati wara alifna, itu artinya sesungguhnya. Kalau inna, sesungguhnya kami, nggori huruf nun wara alif yang ke atas, artinya ada kalimat nahnu. Inna, sesungguhnya kami. Lillahi, milik Allah. Begitu ndai ta baca ta Qur'an, inna lillahi, sesungguhnya ndai ta milik Allah. Berarti sarumbu ndai ta milik Allah, nawa ndai ta milik Allah, harta ndai ta milik Allah, bahkan dunia ini milik Allah. Suatu saat nanti akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan sarumbu ndai ta, jangankan nawa ndai ta, jangankan nawa almarhum, jangankan sarumbu almarhum, bahwa suatu saat alam ini, saudara-saudara, akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alum tau Ruma. Inna lillahi, bahwa ndai ta ke milik Allah. Milik Allah semua. Almarhum ke milik Allah. Maka keluarga ikhlas melepaskannya. Iringi dengan doa. Oh, cinta kita kepadanya. Iya, sayang kita kepadanya. Tapi cinta kita, sayang kita, ada Allah yang memiliki cinta dan memiliki sayang. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua akan kembali kepada Allah. Inna lillah, milik Allah. Kalau milik Allah, wa inna ilaihi, dia kembali mana di Ruma, alum tau sia. Kalau Allah ambil, wajar, alum tau sia. Ake HP Pak Kades, resepe ba mada. Dia mesti dikembali ni, ntau na. Nabi akan tu, ulang tahun doro, mpanga ku ngarana. De mbani dou ma tau ni. Mbani dou ma tau ni. Inna lillahi wa inna ilaihi, semua akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. He, boleh saja. Sampai juga boleh saja, ke Inggris gitu, maksudnya. He, boleh saja. De cambe juga ni. Kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau kan mati juga. Semua. Semua. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, Pak Kades, mantan Kades, Pak Kaur, ketua RT, Pak Ustadz, kento. De iyo ni. Ustadz made kento. De made ulus ustadz, coba di ceramah baik terus. Iya kan? Made ulus ustadz, coba doa baik terus. Ustadz made kento. Bukan perkara matinya, saudara-saudara sekalian. Kalau mati mah pasti. Kalau made ma ndai ta tinggal tunggu giliran. Wara ma ulu, wara ma kento. Pak Kades lampa ulu, mada lampa kento, wati bunena. Atau sebaliknya, mada lampa kento, Pak Kades lampa ulu, wati bunena. Mada ma ikhlas. Tetapi mati bukan perkara kita akan kembali, itu sudah pasti. Yang jadi masalah adalah, tio ayat akande, "Wala tamutunna illa wa antum muslim." Atau tidak kita meninggal, Islam atau tidak kita meninggal, beriman atau tidak kita meninggal, syukur-syukur harapan kita kepada Allah saat kita diwafatkan oleh Allah, kita sedang zikir, kita sedang ibadah, kita sedang sujud, kita sedang membantu orang, kita sedang berbuat baik, dan keluar dari lisan kita, "La ilaha." Miftahul jannah, la ilaha illallah. Kunci surga itu adalah la ilaha illallah. Pila mbua huruf ku ede re, la ilaha illallah de? La ilaha illallah ka wara 12 huruf. La, lam labo alif. La, dua. Ilaha, alif, lam, ha. Pila mbua de? Lima. Dua tambah tolu? Lima. De loa ita doho, bune ana TK. Illa, alif, lam, alif. Tiga. Allahu, empat. Alif, lam, lam, ha. Jadi, la ilaha illallah jumlah hurufnya 12 huruf. Sama labo Muhammadur Rasulullah. Muhammadun empat, mim, ha, mim, dal. Rasulun empat, ro, sin, wawu, lam. Allah empat, alif, lam, lam, ha. La ilaha illallah 12 huruf, Muhammadur 12, semuanya ada 24 huruf. Selama 24 jam ke aina nefa Ruma labo aina nefa Nabi. Ede ku di sigi-sigi ka, wara Allah, wara Muhammad. Itu ada di ara, saudara-saudara sekalian. Ada Allah, ada Muhammad. Di sigi ka, la ilaha illallah Muhammadur. Siapa orang yang meninggal dunia mampu melafalkan kalimat ini, kata Nabi, dakhalal jannah, masuk surga. Pala, wara palana. Ingu mo loa ka wara ede wunga sakaratul maut pede. Anu kai ndake, nahu loa baca ede ni. Hafa ma munta, gitu ya. Begitu wunga sakaratul maut, ti kawara na mandede tu doho. Malum mu, wati perana pehe. Wati perana renta. Kone ede rentana, wunga ne'e nika, ede pu ncara ncau. Asyhadu, asyhadu, nggahi sia. Ilaha illallah, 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 nggahi anu ka, illallah, nggahi sia. Kalau ingin memasuki kalimat ini, maka lafalkan dalam diri kita, amalkan ini kalimat, maka 12 huruf menjadi 24 huruf, dou ma karawi 12 huruf ake ede ru ngarana ma karawi 12 rukun. Be ncau rukun de, wara rukun iman, pila mbua? Ini mbua. Rukun Islam wara lima mbua, rukun ihsan wara sabua. Berarti rukun iman, rukun Islam, rukun ihsan 12 rukun. Itulah la ilaha illallah. Jadi siapa orang yang pada akhir hayatnya bisa melafazkan kalimat la ilaha illallah, masuk surga. Tapi ma hebat tu doho e. Kira-kira dou wunga ne'ena made ka, susah rentana wiwi ni. Susah, pala au ma ruku? Lisan. Makanya renta kalimat la ilaha illallah nggak butuh bibir. Kalau subhanallah, sub bibir. Alhamdu bibir. Allahu Akbar bibir. La ilaha illallah tanpa gerakan bibir, cukup lisan, saudara. Kone da ringa ba ndai ta elin ka. Karena berat lisannya bergerak. Susah, alum lagi sakaratul maut. Kone ntika weina di kompena. Kone ntika rahina di kompena. Wati ra kawaran doho e. Memikirkan nasibnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia orang yang beriman, kalau dia orang yang ahli ibadah, dihadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sosok yang sangat tampan, yang cantik, yang muncul di dalam dirinya. Tapi kalau orang kafir, kalau ahli maksiat, yang nongol adalah yang buruk rupanya, saudara-saudara sekalian. Ede pu ra dahuna. Mata melotot. Wah. Tapi kalau orang yang beriman, masya Allah. Kone da ruku wiwina pa la ilaha illallah ka, cuman gerakan lisan. Maka ada di antara orang-orang yang meninggal, ada gerakan lisannya. Nggak butuh bibir. Bukan kalimat subhanallah, laina kalimat alhamdulillah, laina kalimat Allahu Akbar, karena bibirnya berat untuk berucap. Tapi kalau kalimat la ilaha illallah, berat gerakan bibirnya, masih ada lisannya. Inilah yang bernilai di hadapan Allah. Coba tiga. La ilaha illallah. 12 huruf. Upa mbua kata. La ilaha illa Allah. Au artina? Godaan ke wara upa mbua penjuru tu, hai. Wara ta ku'i, wara ta wana, wara ta tando, wara ta ari. Ta kontu, godaan wara upa mbua. Maka ma ne'e si pagari godaan tersebut buat diri kita, renta po kalimat ake, la ilaha illallah. Itu untuk menutupi diri. Makanya nggahi Nabi, di dalam hadis qudsi, ini bagian daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La ilaha illallah hisni." Kalimat tauhid itu adalah bentengku. Cou-cou ru ma lu'u di kalimat ede, dia terjaga dirinya, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat itu. La ilaha illallah. Maka harapan kita bahwa saat kita meninggal dunia, kita bisa melafalkan kalimat la ilaha illallah. Ndai ta sara'ana di ma dula ra mbali. Dula. Nggahi doho ka dula ulu. Wara ulu, wara kento. Dula ulu. Kalimatnya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ilaihi, kepadanya, kepada Allah. Ji'un, dia kembali. Iya ngarannya Dul, ade neo ade ora. Coba, aipo zaman sekolah ntoina. Pak Kades ke zaman sekolah, wunga deka SD. Neo ade na dula, kane'e eli, kade'e eli lonceng. Eli bel. SD kelas 1, kade'e jam 10. Wati ntene pa eli na bel ka. Eli jam 12, kade'e eli bel wali. Karuku-karuku ndake-ndake ni. Begitu eli tekan, hore, dula, dula, neo ade. Ndede wali dou ma lao pako tana. Dou ma lao tana ka ni. Neo ade na dula ka. Nggomi lao karawi ma nahu sanai. Jam pila sanai de? Pokoknya jam 5 dula. De karawi na ka. Tio kade'e jam 5 ncau de, Pak. Bune sai ku jam 5 ke tio liro, kebetulan kalau tio liro padahal wa'ura mendung ka, tio ntuwu liro. Tio jam, tiwara jam tangan. Kade'e jam 5. Begitu datang jam 5, dula benar jam 5. Hore, neo ade, raka piti. Bau karena dula. Neo ade. Dou ma lao aka luar kota. Dou ma lao aka Jakarta, Kalimantan, aka bego, neo ade na mai dula rarasan ke. Ngupa piti katumba. Dia ngupa ke piti, ne'e lao ese rasa, neo ade. Wa'an piti ma tumba. Lao ese rasa. Wa'a de kawalin otona. Gaga bajuna. Gaga sarowana. Caru monca pahuna. Cerah mukanya. Mantap rokoknya. Hinti ke ipi, co'o ke ipi, ngebul. Kalau ma rongko Jakarta, ngahina. Pamer dia. Neo adena. Karena dula. Mai mbali ara rasa. Dula, neo ade. Berarti made ke, berarti dula mbali aka rasa, neo ake lao wa'u. Tengah wara bune. Ndai deke doho e, laina makhluk ara bumi. Ndai deke laina makhluk bumi. Ndai deke laina makhluk Mbojo, laina makhluk nggira. Ndai deke makhluk ade sorga, makhluk di akhirat, ndai deke. Ma be ku makhluk bumi de, mbe'e makhluk bumi. Capi makhluk bumi. Janga makhluk bumi. Ngao makhluk bumi. Wawi makhluk bumi. Lako makhluk bumi. Ndai deke makhluk sorga. Nanti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sorganya. Ma taho sini. Tio tega. Manusia lahir. Nggana ba inana. Samba au maruna, umpan loa doho. Adaptasi dulu. Alu ndai ke laina makhluk bumi. Adaptasi. Samba'a, loa ra doho, loa ra kidi. Doho saja, latihan dulu jemaah sekalian. Nenti ma inana. Da loa deka ma doho de pusi wali ma inana. Ba pusi kai ma ana ma ti loa doho, ina. Ndede wali rama. Tana'o na rama ka mbo'o mbali. Tana'o na kidi mbo'o mbali. Tana'o na lampa mbo'o mbali. Karena memang ndai ta laina makhluk bumi. Adaptasi dulu. Tapi kalau mbe'e, begitu losa, langsung loa lampa. Alu ma rasana. Capi, losana, langsung lampa. Alu ma rasana. Losa mbe'e, peha ngara ndaina, mbe'e, ngisi. Losa ngao, peha ngara ndaina. Inggo wara ma losa ke mana manusia, tiwara. Kita ini adalah makhluk sorga, maka nanti kita akan kembali menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau atau tidak mau, suka atau tidak suka, terlambat atau cepat, semua akan kembali kepada Allah. Di stop. Pala ma bau ku Nabi Adam ka losa kain di sorga. Nabi Adam to'i nde ra mori na ade sorga. Ra losana. Karena wara rawina. Jadi Nabi Adam keluar dari sorga karena wara ncara rawina. Ndai de ke tumba ncara rawi ta ne'e lu'u di sorga. Masya Allah. Nabi Adam, saudara-saudara sekalian, ra ngge'e na ade sorga, la'o la Siti Hawa, sabua pa ncarana terusir dari sorga, ndai ta ne'e lu'u di sorga, rawi ta ncara ncau. Halo. Nabi Adam, he Ruma ka. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata fakula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadzihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Wahai Adam, ngge'e ba nggomi doho de ade sorga. Pala aina ngaha ma ake ke, aina ko'i, aina deni la'o. Fasilitas kantor ma ake aina ko'i. Loa makalai ni weha ma ntau jatah pala ma ake aina. Kantor sorga. Laina kantor kades, bukan. Kantor surga. Loa weha ma aka, pala ma ake aina, wala taqraba hadzihi syajarah. Jangankan dei ngaha, jangankan dei kani, jangankan wa'a dula aka uma, deni aja aina. Deni aina. Mai lalo henca. Mai gogo. Mai gogo di Nabi Adam, ngaha ro? Ngaha. Mai bisikan ni. Weha ro? Ingo dou ma edam de. Weha. Ma ngaha si nggomi Nabi Adam kata kai mu Ruma de, ma kakal nggomi ade sorga. Weha bo, jabatan nggomi aman. Na caki wali bum dou bede, weha. Ndede lah istilahnya. Karena tertipu oleh bisikan setan, Nabi Adam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumi. Au haju kan de, ra ngaha mu Nabi Adam, ra ntangga ta ake. Karoto re, karoto re buah khuldi re de doho mone. Karoto de buah khuldi. Ra ngaha mu la Siti Hawa, ra ntangga ta ake. Enta, aina pea kan, ai, susu, susu. Pea nari-nari juga beko ita ke susu ngahina. Pea kan na'e ku susu ngahina. Nah, tila pea kan nari-nari ro. Kan na'e ku susu ngahina. Pea kan na'e-na'e wali de susu ngahina. Aina kan na'e beko pea susu de. Ita ke pea kan na'e susu ngahina. Ibu bapak sekalian, ita doho siwe de, ake dei de, buah khuldi re. Ita doho mone, dula ma aka uma pede, wa'i, be si buah khuldi re, sodi bo. De malum wei ndai, sura ya sodi di wei dou, pada tota kum dou. Wei ndai, oh, ti bune. Ake mpui buah khuldi de. Nggahi beko na caru bala nggahi beko. Nggahi beko de susu de ustad dua mbua de, bau pada kan au es na dua mbua de. Kalau sabua de sunge sih. Kok jadi ngomong kayak gini kita ya? Nah, ibu bapak sekalian, pala hebat dou siwe ke. Dou siwe ka makhluk terkuat. Makhluk terkuat. Satu, made deka rahina dou siwe pantang untuk nikah wali. Taho kabuana anana. Tenggo dou siwe. Dou mone kro. Made deka weina. Mada kanan ma nangi ka, mada kuir, be wali ke marumbo hagi hingga nggahi. Taho tenggo dou siwe kro. Dou siwe na tenggo, kalah dou mone, saudara-saudara sekalian. Boleh kita keker, tapi kalah sama dou siwe. Dou siwe, masya Allah, wunga ngahana. Anana ma ta'i di kompena. Na weha paki ku ngahana, na weha susu ku anana. Wara bune ita doho mone. Ku ngahata. Ana ma ta'i di kompeta. Wa iya, ya pa anam ke. De, ngge'e ba dou siwe ma weha. Wara ke ita doho, weha ana, susu ana, susu ana. Tiwara na ni. Ngge'e ana, au si ngonco ini. Howi, teman beko, howi nggahi beko. Siwe tu tenggo, luar biasa tu siwe. Contoh, dou siwe mereka itu ke mana-mana, coba hamil. Na ede ka lokona, ciwi wura. Bayangin aja. Lampa, wara ron tini. Ndai tu kan kuna job loko sato'i ro, ne'e loko fi'i loko. Tiap dou siwe tu kuat. Na'e lokona. Wa'ana ma na'e re ni, bo na'e muja ora. Ndede wali sabab lokona. Kapaja dua mbua. Tungga wara rona, ita doho si mone karo. Ompu de dolu dua nggini ede pa wa'ada. Itu aja dibantui sama burung. Iya kan? To'i-to'i wali, dou beko de. Ngema wa'am kampodu bo de. Asing kayak ndake gini. Akibat lu'u kahawa mi. Nah, ibu bapak sekalian, itulah bahwa ndai ke makhluk surga. Di alam dunia kan ndai ta cuman pendatang, saudara-saudara sekalian. Cuman pendatang. Ya, paling banter umur ndai ta sabune sih. Umur Nabi itu lebih kurang 63 tahun. 63 mba'a umur Nabi. Oleh karena ede, na wara si ta doho ke ma ntau umur sekitar 50 mba'a, tinggal dua kali caki kepala desa berarti umur de. Tuh. Sekarang wara nggak mau umur 50 mba'a? 50 wara ya. Tinggal dua kali caki kepala desa. Na wara nggahi ta doho ke ma umur 60 mba'a? 60 mba'a? Berarti ibarat mpa'a mba'a. Na mulai ra wasit ka tiona jam tangan. Sampuru wali. Alum 60. Na wara ta doho ke ma umur 70 mba'a? Ibarat mpa'a mba'a, perpanjangan waktu. Perpanjangan waktu tu doho e. Bonus. Na wara si ma umur 80 mba'a, 90 mba'a, tinggal adu penalti. Wa'u de ka adu penalti ro, nari sempam tena gol lalo, Pak. Mehe, mehe de. Itu permidi na, oh, mate. Mau ke mana lagi? Tapi kalau yakin kita orang yang beriman kepada Allah, yakin orang-orang yang beribadah kepada Allah, yakin, seyakin-yakinnya taat kita kepada Allah, kebaikan yang kita lakukan, kita akan kembali kepada Allah, akan dimasukkan dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminannya Nabi. Ndake nggahi Nabi ka, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Sara'an umatku akan masuk ke dalam surga, illa man aba, kecuali dou ma da ne'e. Kecuali dou ma da ne'e, nggahi Nabi ka. Ita doho, ta ne'e bune lu'u di surga? Ita doho mone ta ne'e bune lu'u di surga? Ita doho siwe ta ne'e bune lu'u? Siwe? Ta ne'e bune lu'u ita doho re? Ne'e lu'u ndake siapa lu'u di Runggi? Hari. Coba lihat saudara-saudara sekalian. Semua akan masuk surga illa man aba, kecuali orang yang tidak mau. Sahabat Nabi bertanya, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Cou ma da ne'e de ya Rasul? "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Cou-cou ru ma batu nggahi nahu, ma karawi nggahi nahu, lu'u di surga. Cou-cou ru mengingkari, itulah orang yang nggak masuk surga. Nah, Bahwa dou ma ne'e lu'u di sorga de nggahi Nabi ka, ede ru ngarana dou ma karawi lampa rawi ra nggahi Nabi. Dou ma da ca'u re, ede ru ngarana dou ma da ca'u karawi nggahi Nabi. Itulah, tetapi sara'ana umat baginda Rasul akan dimasukin ke dalam sorga asalkan di dalam dirinya ada iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalkan dalam dirinya ada iman. Dan ai mangadi ake ndai de ke doho di taman sorga. Hilaqu dzikri, riungan orang-orang yang berzikir. Jadi tangara kaina taman sorga re karena wara dou ma zikir, wara dou ma baca Qur'an, wara dou ma ibadah, wara dou ma kawara Ruma, wara dou ma salawat di Nabi, wara dou ma nuntu agama. Ake ngarana taman di antara taman sorga. Kira-kira taman sorga de di tando taman de, taman ka di tando uma atau di belakang uma? Tando uma. Taman kota, taman kota ka di depan kota atau ta di depan kota? Depan kota. Kalau ndai ta ne'e lu'u ade kota melewati taman kota. Wara ku taman-taman, tanaman-tanaman yang indah, banyak orang yang duduk. Itu namanya taman kota. Dan ndai ta ai mangadi ke doho di taman surga. Artinya, kalau kita malam hari ini ndai ta doho di taman sorga, sebentar lagi masuk ke dalam surga. Pertanyaannya adalah, ita doho ke be ma tahona, doho di taman sorga atau doho di taman kota? Taman kota apa taman surga? Taman surga itu hilaqu dzikri, riungan orang-orang yang berzikir. Dou ma kaboro weki, baca Qur'an, doa sama-sama. Ake ku taman surga. Pertanyaan berikutnya adalah, ma bau ndai ta ai mangadi ake kaboro kai weki ta? Karena 7 hari wara dou ma made. Artina, almarhum telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 7 hari yang lalu, maka pada malam hari ini ndai ta duduk di taman sorga, harapannya rade almarhum ka malam hari ini menjadi taman sorga. Makanya dou ma da wara doa ke, wati wara taman sorga ade rade na ni. Bid'ah nggahi. Wati rongga nggahi. Kone WA, SMS dou da rongga, oke. Masa sinyal Allah kalah sama sinyal Telkomsel? Dou wara aka Amerika, dou wara aka Jakarta, wara aka negara pun, kita telepon akan nyambung. Kenapa nyambung? Karena wara sinyal, wara pulsa, wara paket. Tiwara tatu'una, pake, Pak. Masa kalah sama sinyal Allah? Masa kalah sama paket Allah? Masa kalah sama jaringan Allah? Jaringan buatan manusia saja sampai kita bicara, masa kalah sama sinyal Allah? Allah maha segala-galanya, saudara-saudara. Jadi kalau malam hari ini kita kumpul, kita berdoa, ini bagian daripada taman di antara taman surga, mendoakan orang yang telah meninggal, berarti radenya juga menjadi taman di antara taman surga. Wati rongga na, kita buka sekarang. Satu, nggahi Nabi ka. Ad-du'a'u was-sadaqatu hadiyatun ilal mauti. Doa dan sedekah hadiah buat orang yang meninggal. Larian. Lao sekolah Jakarta ka. Au kadena, nggadu wea bo ina ra amana piti. Nggadu. Irae, tiwara nggadu na. Pusing. Doho. Doho kameta. Alum tiwara nggadu. Doho nggori lampa ulu ka, kade'e nggadu, Pak. Ulu setiga be nggadu na. Ad-du'a'u, pertama doa. Wa sadaqah, yang kedua sedekah. Ilal mauti, buat orang yang telah meninggal dunia. Doa itu Tidak hanya didoakan oleh anak kandungnya, tapi juga doa seluruh orang-orang yang beriman. Tio. Selama ake ndai ta, doa kai ta buat kedua orang tua au? Paling, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani." Pertanyaan mada, ndede nggak di Karo'a? Ti ndede elina. Di Karo'a wati ndede elina. Di Karo'a ka wara tolu mbua, minimal ni, ada nanti sampai empat. Coba yang pertama. "Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Ede eli di Karo'a, saramba kaina. "Rabbirhamhuma," ya Rabb, kasihanilah kedua orang tuaku. Berarti ake ke doa anak ndaina. Kalau malam hari ini almarhum telah meninggal dunia, berarti wara ana to'i-to'ina berdoa, "Rabbirhamhuma," maka doanya disampaikan oleh Allah. Ma wara ka, "Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka doa kaina. "Rabbanaghfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab." Ndede di Karo'ana. "Rabbanaghfirli," ya Rabb, ampunilah kedua orang tuaku. Berarti anak-anak almarhum. Apa sampai di situ? Tidak, saudara. "Rabbanaghfirli wali walidayya walil mu'minina." Walil mu'minina, ya Rabb, ampuni juga dosa orang-orang yang beriman. Tuh. Ampuni juga dosa orang-orang yang beriman kepada Allah. Berarti yang berdoa adalah orang yang beriman, yang didoakan juga oleh orang yang beriman. Ndai ta ma doa adalah dou ma imbi di Ruma, yang didoakan juga dou ma imbi di Ruma. Pertanyaan mada adalah, apakah almarhum itu orang yang beriman? Beriman atau tidak? Yang kompak, beriman atau tidak? Kalau almarhum orang yang beriman, ndai ta juga orang yang beriman, berdoa menggunakan kalimat ini, berarti doa ndai ta disampaikan oleh Allah, mengingkarinya, mengingkari ayat, saudara. Ede kan tagetan osto ini nih. Beda dengan cara ditutup. Rabbanaghfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Rabb, ampunilah kedua orang tuaku. Ampuni juga orang yang beriman. Tuh. Orang beriman tabe ncau kombi warana. Na wara aka Amerika kombi, na wara aka Inggris kombi, na wara aka Eropa kombi, na wara aka Arab kombi, na wara aka Jawa kombi, Kalimantan kombi, Sulawesi kombi. Kalau dia beriman kepada Allah, begitu ndai ta doa ta disampaikan oleh Allah. Pila mbua de? Dua. Tolu. Qur'ani. Rabbighfirli wali walidayya. Sama malam eli makan deh. Ya Rabb, ampunilah kedua orang tuaku. Waliman dakhala baitiya mu'mina. Ya Rabb, ampuni juga orang yang pernah masuk ke rumahku. Masya Allah. Laina saudara, laina anak kandung, laina cina, laina famili, dou tabe kombi lirina, pala lao lu'un aka uma ndai ta. Waliman dakhala, bukan waliman yadkhul. Kalau waliman dakhala, dou ma pernah lu'u. Kalau waliman yadkhul, dou ma ne'e lu'u. Artina, begitu ndai ta baca, "Rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya," cou-cou ra ma lu'u di uma ndai ta, maka dosanya diampuni oleh Allah. Pertanyaan mada, pernah nggak dou baca doa ke? Qur'an ke doa? Qur'an ini. Mada ngge'e pa baca ku ake. Hampir kalau mada disuruh memimpin doa, mada selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'mina." Ya Rabb, ampunilah kedua orang tuaku. Ya Rob, ampuni juga orang yang masuk ke rumahku. Maka cou-cou ru ma lu'u aka uma mada dapat jaminan dosanya diampuni oleh Allah. Ita doho ke cou ma da lu'u aka uma mada? Mulai besok lao lu'u aka uma. Ta ne'e sudah keampunan ni. Pala, para palana. Langsung ka uma ustad, aina wa'a tangan kosong. De dou ke, lao aka uma ustad, tiwa'an au-au padahal pea de, raka kahawa di uma ustad ka. Ake nggahi ma lao aja Ruma, wa'a ja ku rongko de. Alum raka ampunan pea de. Karo aka de doho. Mada ulang. Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'mina. Ya Rob, ampuni juga, ampuni kedua orang tuaku, ampuni juga orang yang pernah masuk ke rumahku, walaupun lao lu'u kahawa mpoana, walaupun lao lu'u nuntu mpoana, pokoknya pernah lao lu'una ka uma. Made sia atau wati madena, maka dosanya diampuni oleh Allah. Baru lanjutan ayatnya, walil mu'minina wal mu'minat. Ya Rob, ampuni juga dosa orang yang beriman laki-laki dan orang yang beriman perempuan. Berarti doa di antara orang yang beriman disampaikan oleh Allah. Ti imbimu made ulu, nahu ma telpon be de. Pala miss call wa'u ni. Ini. Nah, malam hari ini kita kumpul ni mendoakan. Kita kumpul mendoakan yang sampai buat almarhum bukan hanya doa anak kandungnya, tapi doa sesama orang yang beriman disampaikan oleh Allah. Ayatnya ke. Ndede wali wa'u sodako, sedekah. Sambele mbe'e kombi, sedekah. Mbei oi nono kombi, sedekah. De pila mbe'e ra sambele ana doho ni? Dua mbua, masya Allah. Mbein oi nono dou. Mbein pangaha, mbein jangko, ngaha sara pendeta. Pahalanya buat almarhum disampaikan oleh Allah. Wara salah satu hadis Nabi, wara sahabat Nabi, "Ya Rasul, saya ingin sedekah buat ibu saya, boleh atau tidak?" Nggahi Nabi, "Na'am, boleh." Dan pahala ndai ta wati berkurang, terus. Pahala anak-anaknya tidak berkurang. Pahala keluarganya tidak berkurang. Kalau kita sedekah untuk orang, kita kirimkan pahala. Pahala sama kita nggak berkurang. Itulah kemaharohimannya Allah akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panen pahala almarhum malam hari ini. Pala dou ma da doa ro. Cuman raka mpoana kiriman doa dari ana-anana. Wati rakana kiriman doa di orang yang beriman yang lain. Lewat ayat ma akan de. Luar biasa jemaah sekalian. Wara ka dou ma nggahi ke. Aina baca surat Yasin, wati karawi ba Nabi. Aina turun kain cakim doa sama. Nggahi Nabi ndake. "Wa may yaqra'ul Qur'ana wa amila bima fihi, albasahullahu tajan walidaihi yaumil qiyamah." Cou-cou ru ma baca Karo'a dan karawina isi kandungan Karo'a. Albasahullahu tajan walidaihi yaumil qiyamah, maka kedua orang tuanya akan mendapatkan mahkota dari Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran anana bacana Karo'a de doho. Pertanyaan mada, surat Yasin Karo'a bune? Karo'a bune? Hati-hati kalau ngomong. Satumba ro ara nggira ke ma kandake weki. Sampaikan, ini hadis Sahih Muslim, Sahih Bukhari. Berarti kalau anak-anaknya baca Al-Fatihah, anak-anaknya baca surat Yasin, anak-anaknya baca Karo'a, ndai ta baca tahlil, ndai ta baca Karo'a, itu membuat kedua orang tua di alam kuburnya mendapatkan mahkota dari Allah. Terang kuburannya gara-gara bacaan Al-Quran anaknya. Ingu ku surat dari dunia itu surat Yasin lah. Surat Yasin itu Al-Quran kok. Kulhu juga Quran, Al-Fatihah juga Quran. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an, nggahi Ruma, baca po be di loam baca. Ma loas baca surat Yasin, baca. Ma loas Al-Fatihah, baca. Ma loas Kulhu, baca. Atau tri kul. Qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq. Baca Quran ca'u de. Supaya kedua orang tua kita mendapatkan mahkota dari. Ma loam kancara dou ma ngaji dou made inae. Ingga ku mba'i ma made re. Amam si. Na'udzubillah min dzalik. Hadis sahih, saudara-saudara sekalian. Itu pentingnya kita belajar lebih jauh. Itu pentingnya kita mendalami yang lain, pemahaman-pemahaman yang lain, supaya tidak saling menyalahkan di antara sesama. De ma bau pidu nai kaina, daripada enggak sama sekali ndoke. Be ma tahona enggak sama sekali atau di pidu nai kaina? Cambe ja ni. De iyo. De wara rawi oke. Daripada enggak sama sekali. De ne'e ndai ma pidu nai. Ma ne'e tolu nai silakan. Alum nai bau de. Ma ne'e 15 nai silakan. De nai bau de. 100 nai, ti bune ta nai bau de. Belum kancara nai ka ma nai. Bahaya. Coba lihat. Dan itu na wa'ura wara ade Karo'a, na wa'ura wara di hadis-hadis Nabi bahwa ndai ta baca Karo'a buat kedua orang tua kita, apa pun suratnya, disabdakan oleh baginda Rasul, mendoakan, difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ulang doanya. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Yang ketiga, Rabbighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazidi zalimina illa tabara. Atau yang keempat, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Rabb, ampunilah dosa kami dan dosa saudara-saudara kami yang telah meninggal lebih dulu. De, upa mbua ro de, maka lima kaina saat ndai ta lao jabat tangan labo dou made. Jabat tangan apa dah kaina? Nggahi Nabi, lampa sai deka rade wara ku di bacana. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Au arti assalamualaikum de? Kesejahteraan buat kalian. Ru'u ba cou de? De ru'u ba dou wati rade dulu hoe. Sama mada labo kepala desa. Assalamualaikum Pak Kades. Tuh, mendoakan Pak Kades. Mendoakan kebaikan. Begitu kita ziarah kubur, "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Mendoakan orang itu, dijawab enggak? Jawab, pala wati wara elina. Wara ta ke, "Waalaikumsalam." De na rai dou ma lampa sai ni, henca, henca, kaina. Kalau dia wati loan kau lah. Ya Allah. Logika sederhana sekali, saudara-saudara sekalian. Makanya lampa sai ka rojo ja po. Ain turu lampa. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Mendoakan buat mereka. Keselamatan buat kalian. Kebaikan buat kalian. Kesejahteraan buat kalian. Mendoakan terus. Ake nggahimu. Ngong. Wara amam di kompen. Ngong. Ina di kompen. Wati nggadu-nggadu na. Dou meta ina di rade ka. Ana nahu lampa sai mpoa, wati nggadu-nggadu na. Lo'o jaku nggahi ina ka. Kade'e ka, kade'e kiriman di ndai ta. Kade'e kiriman orang tua kita. Kade'e kiriman. Da wara deka kiriman ka, doho ka meta weki. Oh, rai sai nai, rai sai mpoa kai, nai. Makanya mada, di samping berdoa sendiri, setiap habis sholat, setiap mada ingat kedua orang tua, Al-Fatihah. Mendoakan langsung. Bahkan setiap melewati radena, Al-Fatihah. Assalamualaikum, Ina. Assalamualaikum, Ama. Nggono susah nggahi ndede. Padahal yang luar biasa de dohoe, Masya Allah, ama ndai ta ntoina, ina ndai ta ntoina, raho deka ndai ta, na ncongo di dou makalai, di ru'u ba ndai ta. Na ncongo. Ana na ma lao awa Jakarta, ma lao sekolah, ma lao ke Kalimantan, lao sekolah, raho piti, tiwara piti, nconggo ndai ta buat kedua orang tua. Tapi kenapa kita nggak berani nconggo mendoakan kedua orang tua kita? Makanya mada berani nconggo untuk mendoakan kedua orang tua saya. Ne'e sambele-mbele tiwarana, nconggo, saya yang tanggung. Buat aku nconggo. Nconggo ina ndai ta ntoi, Masya Allah. De wara piti na raho, na raho ulu dou. De wara buku, de wara weli kai sarowa, de wara weli kai sepatu, raho ulu orang tua kita. Tapi begitu orang tua kita di alam kuburnya, kenapa kita nggak berani nconggo buat mereka? Siapa kita ini? Man ana laulakum. Siapa aku kalau bukan karenamu, wahai kedua orang tua? Kita lahir karena mereka. Darah kita mengalir darah mereka. Pila kali doa ba ndai ta buat kedua orang tua sehari? Pernah nggak kita mendoakan mereka? Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Inggon tani. Padahal kita gara-gara mereka. Masya Allah.